Chayraymi ñuqa llumpay sasachakuyta pasachkarqani. Kaynalla purispay, kaynalla puriq kani durante 6 años. Chaypim kayna altarmanta papanchikkuna dirigiq niq, diablollam llakisqa niptin ñuqa siempre kukukuykuq kani. Porque tenía dolor, tristeza tenía. Chocaruwaq chay. Pero nisaykichik hermanoykuna, kay tarde, mejor dicho kay tempranas horas. Kawsaypiqa hamunqam waqay. Kawsaypiqa hamunqam nanay. Kawsaypiqa hamunqam problema. Kawsaypiqa pasasunmi necesidadta. Pero Cristom ñuqanchikwan kachkan. Amén. Pasaremos todo en esta vida. Problemas, enfermedades, toda cosa vamos a pasar. Pero no pienses que estás sola o solo, sino que Cristo está con nosotros. ¿Cuántos dicen amén? Glorifica para Cristo. Gracias a Dios, para los que no me conocen, por la gracia de Dios, mi nombre es Pastor Amador Sotacoro Quispe. Bueno, yo vengo de allá de Huancavelica, Distrito Yaule, Centro Poblado, Jazapata, Chopja. Y chay ukupi ñuqa Diosninchikpa caminonpi llamkapakuchkani. Chaymi ñuqa agradecikuni Diosninchikta, Dios Tayta, wañuypa patanmantana vidata yapaykuwan kayman chayaykamunaypaq. Amén. Haykaraq kaypi kachkan nanaywan, waqaywan, problemayuq, pero kanan nisayki, uyarichik kanan nisayki kayllata, piensarinaykipaq. Carroyki malograkurun, maymantaq correnki? Mecanicomanmi, sí o no? Celularniki malograkurun, maymantaq correnki? Técnicomanmi, sí o no? Saludninchik mal kanqa, matrimonionchik mal kanqa, vidanchik mana allinchu kanqa, maymantaq corrisun? Rimamuychik a Cristo Jesús. ¿Sí o no, mis hermanos? Cuando el carro o el moto se malogra, ¿a dónde dirigimos? A un mecánico, ¿sí o no? Y así en nuestra vida vamos a pasar todo obstáculos, todo problemas, pero sabemos que hay un técnico de los técnicos, mecánico de los mecánicos, que puede restaurar nuestra salud, nuestra vida matrimonial, todo, la economía, todo. La solución está en Cristo. Vamos, Jesús, a su nombre. ¿Quién vive? ¿Quién sana? ¿Quién está aquí? ¿Cómo sabemos? ¿Cómo sabemos que Cristo está aquí? Por su palabra, amén. Allinchu hermano, por su palabra. Pero escúchame, ¿sabes? Si nuestro Señor Jesús está aquí, entonces ¿qué hace? Escúchame, iglesia, nuestro Señor Jesús está observando a cada uno de nosotros. Qhawawachkanchik cada uno vidanchikta kawsaynikita. Hamurqanki nanayniyuqchu, problemayuqchu, waqasqachu, kunanmi qhawachkan, pero kaypim suyachkasunki, kay técnico, kay Señor Jesús, kawsaynikita, matrimonioykita, saludnikita arreglaykunanpaq. Haykataq chayta munan? Ñuqa munani, qamkunaqa imaynaya. Palmas para Cristo. Gloria a Dios. Hermanos, hermanas, kay punchawmi Diosninchikpa palabranta iskayninpi rimamusaq. Runasiminchikpi chaynataq castellanopipas rimamusaq. Allinchu mamaykuna? Iskayninpi rimamusaq. Chaynaqa umachakuyninmi kanqa, hermanoykuna, parábola del sembrador. Amén. Imam kanqa umachakuynin, mamay, papay, fuerte. Parábola del sembrador. Rimamuchik fuerte. Huk, iskay, kimsa, fuerte, vamos. El parábola del sembrador. Runa simipi. Huk tarpukuq runa similla chaqchusqanmanta. Imam kanqa umachakuynin? Huk tarpukuq runa similla chaqchusqanmanta. Fuerte, vamos, vamos, rimamuchik. Imam kan umachakuynin? Ajá, huk tarpukuq runa semilla chaqchusqanmanta. La parábola del sembrador. Palmas para Cristo. Chaypaq invitayki kuyasqay uyariqllay Diosninchikpa palabranta. Vamos al Evangelio Mateo capítulo 13. Vamos. 13, capítulo 13, 1 hasta 9. Vamos a lecturar, así dice la palabra de Dios. A ver, sayariykusunchikya, paremos y lecturamos todos juntos. Dice así, qatichimuwankichik, ñuqa leemusaq. Evangelio Mateo capítulo 13, versículo 1 hasta 9. Aquel día salió Jesús de la casa y se sentó junto al mar. 2. Y se le juntó mucha gente. Y entrando él en la barca, se sentó. Y toda la gente estaban en la playa. 3. Él les habló muchas cosas por parábolas, diciendo: He aquí, el sembrador salió a sembrar. 4. Y mientras sembraba, parte de la semilla cayó ¿a dónde? Junto al uno, vamos, uno. Después, y vinieron las aves y la comieron. 5. Parte cayó en pedregales, donde no había mucha tierra, y brotó pronto, porque no tenía profundidad de tierra. 6. Pero salido el sol, se quemó, y porque no tenía raíz, se secó. 7. Y parte cayó entre espinos, y los espinos crecieron y la ahogaron. 8. Pero parte cayó en una buena tierra y dio, ¿qué cosa? Mucho fruto. Cual a 100, cual a 60 y cual a 30 por uno. Escuchen, el que tiene oídos para oír, oiga. Palmas para Cristo. Tiyaykusunchik papá, mamá. Gloria a Dios. Imam kanqa umachakuynin mamay papay? El parábola del sembrador. Uyarichik iglesia. Kanan kay liyiykusqanchikpim pitaq kaypi rimarichkan. Kaypim kikin Señor Jesús fuerte rimarichkan. Rimamuchik. Pim kaypi rimarichkasqa? Kikin Señor Jesús. Amén. Runa kaypi kay allpa pacha hawanpi purispan rimarichkan. Ima nispanmi? Uyarichik. Huk tarpukuq runam lluqsiramun simillan tarpunanpaq. Amén. Uyarichik. Hinaptinmi nin, chay tarpukuq runam simillanta maqchin. Hinaptinmi maykunamanmi wichiykurusqa? Tawa claseman. Vamos. Número 1, maymanmi primero wichiykurusqa? Leeranchikmi. Caminoman rimamuchik. Maymanmi wichiykurusqa? Caminoman. Hina qipantaqa maymanmi wichiykurusqa? Rumiman rimamuchik. Rumiman. Kimsa kaqpiqa maymanmi wichiykurusqa? Kichkapa chawpinman. Tawa kaqqa maymanmi wichiykurusqa? Allin allpaman. Kananmi Dios Tayta Señorninchik kikin palabranwan ñuqata llapanchikta qawarichiwasun. Mayqanya kachkan kawsayniki? Allin, allin allpachu, kichkachu, rumichu, icha caminuchu, mayqanraq kachkan vidanchik? Pero uyariychik, ladoykipi kaqta niykuy kaynampata. Ñuqanchikqa kananchik allin allpam nispa. Amén, rimaykuy ladoykipi kaqta. Dios nos ha llamado para ser buena tierra. Amén. Allin allpa. Tapusaykichik, a ver, allin allpaman semilla wichiykuq, imaynam chay semilla wiñamun? Qari qari, rapisapa. Amén. Maypitaq chay helada, maypitaq chay granizada, qari qarim payqa wiñamun. Amén. ¿Me entienden hasta ahí? Qari qarim payqa wiñamun, sí o no? ¿Por qué? Porque allin allpapim payqa ruruyallantapas mas tarikuspa wiñamun. Achay iglesiam kaypi tiyachkanchik. Achaymi ñuqanchik Señorninchikta alabachkanchik. Amén. Taqllakuykuy fuerteta Señorninchikman. Vamos. Ayka cosamanta aprendesunchik? Tawa cosamanta. 4. Vamos. Número 1, ¿cuál era? Fuerte. Camino. Número 2. Pedregal o rumi, duro sunqu, terco kachkan kaypi. Vamos. Kimsa kaqqa, kichka. Amén. Tawa kaqqa, allin allpa. Achaymanta yachasunchik kuyasqay uyariqllay. Vamos. Pitaq chay, ¿quién es el sembrador? El sembrador representa a aquellos que proclaman la palabra de Dios. Amén. Pim kasqa chay tarpuq runa? Los que anuncian el fuerte, los que anuncian el amén. Ellos son los sembradores. Papanchikuna kaypi tiyakuchkan semilla apakusqa maqchimunanpaq. Pero problema maypim kakuchkan urachampi chaqaya camino, rumi, kichka, allin allpa mayqanraq kaypi tiyachkanchik. Mayqanraq kaypi tiyachkanchik. Amén, hermanoykuna, pero kunami qawarichiwasunchik. Vamos, pim kasqa chay sembrador rimamuchik fuerteta. Rimamuchik ya, wasipi michaqa, yaw maymi plato nispa luqyanaykipi chaqa allin kawaq, kunan rimamuy. Imaynanpim nikichik, rimaspam yachasun. Amén. Pim kasqa chay sembrador fuerte. Lo dice, representa, el sembrador representa a aquellos que proclaman la palabra de Dios. Hermanoykuna, uyariychik. Kay Diospa palabran maypitaq mamay mana faltanchu. Redes socialespi, callepi, televisionpi, maypinataq kay Diospa palabran mana faltanchu. Cada casa de oracionpi, cada ayunopi, cada fiestapim Diospa palabran, Diospa semillan maqchisqa kachkan. Amén. Kanan kaypipas desde qayaykusqan punchawmanta semilla maqchisqa kachkan. Vidayman chayamun semilla, kawsaynikiman chayamun semilla, llapanchikman chayamun semilla, pero kay tawa kusamanta hukllanmi allin kachkan, wakinqa manam allinchu kachkan. Kaytam Señor Jesús parabolata hapiykuspan yachasqan pampata hawarin, chaypis kakuchkanman karqa agricultor. agricultor hinaspansi hapirqun allpata, llapa kichkakunata, caminokunata, hinaspanmi llapa runata rimarichkanman karqa. Amén. Estamos aquí. Rimarichkanman karqa parabolapi kay llapa kay Señorninchik Jesuspa tiemponpi mamay papay. Ahora kunanqa ñuqanchikmannam rimariwanchik kanan kay parabolata. Amén, hermanoykuna. Ahora, tapuchak vamos. Y pim kasqa chay sembrador fuerte. ¿Quién era el sembrador? El que programa, vamos, representa a aquellos que proclaman la palabra de Dios. Que anuncia la palabra de Dios, que predica la palabra de Dios. Amén. Pikunataq kanan kaypi munan semilla maqchiyta. Vamos, quienes quieren, hermanos, sembrar, o sea que mira, quienes quieren, hermanos, a sembrar la semilla. Vamos, fuerte, quienes quieren sembrar la semilla. Amén a su nombre. Cristo está aquí, hermanos. Chaypaqmi hayawaranchik. Amén, papá. Ñuqa, ñuqa. Vamos. Amén. Qamkuna mamay semillata chaqchuyta munankichikchu? Qamkunaqa papay. Pastorllapaqmi chayqa, ministrollapam chayqa, manam chaynachu. Uyariy, mamay, hermanaykuna, pasachkanchikna kay sembradorllamantaraq. Uyariychik mamay, papay. Qanmi, qanmi Dios Tayta hayawasanchik horamanta semilla maqchinaykipaq hayasuranki. Pimantaq semillata maqchinki? Vamos, vamos, uyariychik. Ñuqanchik a veces callepi, maypipas, pero nisayki, kay semilla maqchiyqa kakuchkan callepi, wasinchikpi, familianchikpim kakuchkan semilla maqchinanchikpaqa. Amén. Haykataq mamay semillata maqchinki wasikipi wawaykiwan kuska mikuspayki? ¿Cuántos siembran la semilla aún desayunando, cenando con su familia? Haykataq nin, hijitos, ven aquí, vamos a orar para cenar o para desayunar, pero primero escucha la palabra. Estás sembrando la palabra, la buena, amén, papá, la buena, fuerte, la buena semilla, amén. Kunanqa mamaykunaqa warma apuray, maymi chay warma, mikuy apuray, ripuy hinaspayki clasekiman hatirunki. Amén, hermanoykuna. Kanan kay tiempo manam mamapas papapas atinchu wasinpi semilla tarpuyta. A ver, tapusaykichik. Wasipi pimantaq semillata tarpusun, mamay? Padres, pimantaq? Churinchikmanmi rik semillata tarpusun. Paymanmi rik semillata, hermanoykuna, chaqchusunchik. Uyarichik. Los niños, uyarichik, los pequeñitos, los niños son una buena, fuerte, buena tierra donde nosotros debemos sembrarla. Fuerte, donde nosotros debemos sembrarla. Mientras cuando está pequeño, wawachallaraq kaptin. Kunanqa jovenyaron, hatunyaron, pelotapa qhipanpi, carnavalpa qhipanpi, cervezapa qhipanpi, chaypiraq payqa qallaykun semilla chaqchuyta. Uñallaraq kaptinqa yachachintaqchu, imama kayqa. Amén. Taqllakuykuychik. Hermanos, hermanas, ladoykipi kaqta niykuy. Ñuqanchikqa kasqanchik hayasqa semilla chaqchunapaqsi. Amén, vamos, rimasunchik. Hemos sido llamados para sembrar la buena semilla. Ahora, la buena semilla, ¿qué es? Es la palabra de Dios. Fuerte, es la palabra de Dios. Si qam mamay, si qam papay, wasikipi, mana Diospa palabranta willankichu, mana Diospa palabranmanta rimankichu, hawapi mal amigo mana allinta chaqchurunqa, tarpuramunqa wawaykiman. Hinaptinmi wiñarunqa winko, wiñarunqa borracho, wiñarunqa imaymana mala mana allinpa qepanpi. Por cuanto tayta mama kay tiempo descuidakuchkan Diospa palabran wawanman tarpuypi, Diospa palabran churinman tarpuypi. Amén. Su nombre. Madres, padres, hemos sido llamados a ser sembrador de la palabra. La palabra es una buena semilla para nuestra familia, para nuestra comunidad. Vecinopa, masapa, llumchuypa. En vez que kanan kay tiempo, mama tayta tikrakurun. Semilla tarpunan kachkaptin, chisme, envidia, ira, wasipi luqyakuchkan. Hasta misikipas riqsisunkinam piña piña kaptiki. Misikipas riqsisunkinam esposaykiwan takanakuptiki. Chaychu chay tarpuq runa hermanoykuna? Mana. Mucho cuidado, iglesia. Kunanqa wasipi en vez que semilla tarpunan kachkan, wasipi warmi qhari peleakuchkan, wasipi warmi qhari takanakuchkan. Manam chaypaqchu mamá, papá, Señorqa qayaykuwanchik astawanqa semilla chaqchunanchikpaqmi. Haykataq hermanoykuna semillata chaqchuchkan? ¿Cuántos están sembrando la semilla, iglesia? Jóvenes, señoritas, Dios nos llamó para sembrar la buena semilla. Amiguykiwan tupay, tarpuy semillata. Amigaykiwan tupay, tarpuy semillata. Vecinoykiwan tupay, tarpuy semillata. Vecina, Dios te bendiga. Nillapas nikuya. Vecina, Jehová es mi pastor, nada me faltará. Salmos 23. Siembra la semilla. Amén. Kunanqa vecinanwan tuparun, cuento manticha hapinakurqun. Amén, hermano, mucho cuidado. Amén. Estamos en sembrador. Imapaqmi qayaykuwasqanchik? Vamos. Para sembrar la buena. Y la buena semilla, ¿cuál era? Era la palabra fuerte. Era la palabra de Dios. Fuerte. ¿Quién es? ¿Cuál? A ver, vamos, vamos. ¿Quién es la buena semilla? Es la fuerte. Es la papá. A ver, orquesta es la. Mucho cuidado. Icha kachkankichik callepi, casinopi pukllakuchkankichik, pelotapi haytakamuchkankichik, pero wasipiqa kachkan semilla, palabras chaqchunapaq. Hay padres así. Amén. Hay padres salen a la calle, juegan casino, fútbol y regresa a su casa renegando asa challaw qari qariraq. Pero wasinpi kachkan semilla tarpunanpaq. Amén, hermanoykuna. Imapaqmi qayasqa kasqanchik, mamay? Fuerte, vamos. Semillata tarpunanchikpaq. Achaypaqmi qayasqa kasqanchik. Amén, hermanoykuna. Tapusaykichik, a ver. Haykataq mamay, papay Diospa semillanta tarpuchkanchik wasipi? Rimamuychik. ¿Cuántos estamos sembrando la buena semilla en nuestros hijos? En la comunidad. Mira, en nuestros vecinos. Vecinowan tupanchikchu manachu? Tiyaykurqanchikchu vecinowan manachu? Chaypi tarpuy, chaypim provechananchik. Diospa palabran tarpuypi. Amén. Chaypaqmi qayawachkanchik. Vecina, kayna ninmi Diospa palabra. Qhawariy cielota, chiripas llumpayta. Kaymi kay palabrata mapas liyikusun. Kaypim nichkan. Últimos tiemposmi hamunqa llumpay sasachakuy tiempo, pantachinakuy tiempo. Mamá, vecina, manachu qampas pasakamuwaq Diospa wasinman? Chayta rimaspaykiqa, imatam ruwachkasqanki? Pero kunanqa manam chaynachu. Vecinanwan tuparun, huk vecinonmanta rimakunanpaq, murmuranakunanpaq, cuentota willanakunanpaq, chaypaqmi kunan juntanakurun. Paqarin mincha punchawqa chay cuento parlasqan kikillaman wichiykaramun, pelea. Huk punchawqa amiga kachkarqa vecinonwan, paqarin mi paqarin punchawqa enemigoman tikrarqun porque cuentotam parlakurqanki. Mana allin chismikuna parlakurqanki y chayqa hawaykimanmi wichiykamunman. Pero chaymi Diospa palabran niwanchik, ñuqanchikqa karqanchik qayasqa Diospa palabran, Diospa semillan chaqchunanchikpaqmi. Amén. Palmas para Cristo, iglesia. No se descuidan sembrar la buena semilla. En primer lugar, padres y madres, en nuestros hijos hay que sembrar la semilla. Amén. Imapaqmi nikichik, cuando nosotros sembramos la buena semilla en nuestra familia, mañana más tarde, hermanos, esa familia, esos hijos, va a dar fruto, frutos de, ¿qué cosa? Arre, vamos, frutos de, o sea, uyarichik mamay, si qam palabrata willanki wawaykiman, chayta ruwaspaykim chay chaqchuchkanki simillata, chayta willaptikim paqarin mincha punchawkuna, chay wawakunapi ukunpi palabra kawsaspan, amigon hamunqa, borrachería hamunqa, drogadicción hamunqa, chay palabram hapiypa haminqa, chay simillam hapiypi hapinqa. Mamayqa niwarqam, simillam ukunmanta frutota qumunqa, a eso se llama fruto de arrepentimiento, fruto de cambio. Mamayqa niwarqa kaynatam nispa, porque Diospa palabranmi sunqunpi plantasqa, churasqa kachkan. Si tayta mama descuidakurunqa, Diospa palabran wawanpi tarpuy hinaptinqa, amiga, vecinam mana allinta tarpuramunqa, tomakuyta, borracheriata tukuyman siqakuykunqa chaypa qipanta. Y tardenam kanman ñuqanchik preocupakuyninchik, hermanaykuna, hermanoykuna, mientras taksallaraq kachkanqa wawanchik hinaptinya yachasun semilla tarpuyta. Amén. Estamos aquí. Estamos aquí. Palmas para Cristo. Vamos. Número 1, ¿cuál es? El camino. El camino se refiere a aquellos que oyen la palabra, pero no la entienden. Pikunam kasqa, hermanoykuna, chay camino. Vamos, ahora sí, número 1. Imam kachkan? Camino. La semilla que cayó junto al camino se refiere o son aquellos que oyen la palabra, pero no la entiende. Mana entendikuq runa. Pim kasqa camino, mamay? Mana entendikuq runa warmi. Uyarin Diospa palabranta, pero mana, rimamuychik, mana entendesqachu. Escucha la palabra, pero no entiende. Imaynanpi, hermanoykuna? ¿Por qué? Camino imaynanpitaq, pero camino allpa, imaynanpitaq chay caminopi allpaqa duruyarun? Purisqa, pisoteasqa, amén. Pisoteasqa. Ahora, uyarichik. Uyarichik. Quizás hemos estado o has estado pisoteado por la vida, o por chisme, o por celos, no sé. El enemigo quizás te ha pisoteado y te ha vuelto como un camino duro. Hay tierra, pero duro, que donde la semilla no puede germinar y dar su raíz. Amén, hermanoykuna. Ahora mira, Jesús dice, número 1. Mira, escúchame. Jesús dice ahí, la semilla que cayó junto al camino, ¿quién era? Son las personas que oyen la palabra de Dios, pero no la, fuerte, no la entiende. O sea que runa simipi uyariytaqa uyarinmi Diospa palabranta, wanakuy nispa, cambiakuy niqta, ama kayna vidayuq kaychu, amana carnavalpa qipanpi puriychu, amana llullakuypa qipanpi puriychu, amana celosanakuychu, uyarinmi Diospa palabranta, pero manas entendinchu, tercoman tikrakurun. Hinalla qunqarqun uyarisqan palabrata, hinalla peleakuynin, hinalla celosanakuynin, hinalla murmuranakuynin, hinalla takanakuynin, hinalla kachunakuynin. Hinalla entre congregación murmuranakun. Akaytam Diospa palabran nin. La semilla que cayó junto al camino es la persona que oye, pero no la fuerte entiende. Ahora mamaykuna tapusaykichik. Uyariychik. Kuchi hayasqa uyarikunchu manachu? Pero a ver kuchichata ni wanakuriy nispa. Amanam suwakunkichu ninqachu. Entiendenqachu icha manachu? Pero uyarinqachu hayaptiki manachu? Uyarinqam. Pero entiendekunqachu rimapayasqaykita icha manachu? A ver kuchichayki yanqataq kuchicha. Kay papaqa, kay habasqa, kay trigoqa wak vecina Juanapam, cuidadito kuchi chanchitum niptiki entiendekurunqachu pay? Pero yarqay hapirutin ka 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 kuchka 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 hinatin kuchiqa imaninqa uyarimunqachu manachu? Uyarinqam. Hinaspam hamunqa riki. Amén. Pero mira, escucha, pero no entiende lo que tú dices. Igualito dice aquí, mira, la semilla que cayó junto al camino son las personas que oye la palabra, pero no entiende. Vuelve terco. Wanakuy, kayna kay nispa. Kuchi hinapas uyariytaqa uyarirun, hinaspanqa hinaratunmanqa kasqallan tikrakurun suwakuyman. Kuchi hermanoykuna, vecinapata yaqachu, arillaqariki, kayqariki vecina Juanapa ama kaytaqa untirusaqchu ninqachu pay. Manam payqa malurarapunqa, maytaq importanqachu qaya. Amén. Uyarichik, icha chayna vidanchik kachkan. Icha kawsayniki chayna kachkan. Si chayna kanqa kawsayniki hinaptinqa kananmi momento arrepentikunanchikpaq iglesia. Kananmi momento cambiakunapaq iglesia. Horachanman ima nirqam, el que tiene oído, oiga. Ima nichkanmi? A ver, vamos. Ima nispam liykurqa? Kaqaya kaypi hermanokuna, Mateo haykapim liyirqanchik. El que tiene oído para oír, que oiga. Uyari, uyarichik. Uyarikuq ya kaychik warmi. Uyarikuq ya kaychik qhari. Ama ya. Uyarispaykiqa terco tukuruychu, upa tukuruychu. Cambiakuruyá, rimaynikita, kawsaynikita, vidaykita ya cambiakuruy. Amén. Uyarichik, caminuman semilla chayaq wiñanqachu manachu? Manam wiñanqachu. Si vidayki kachkan terco, rebelde, hina huchayuq hinaptinqa semillaqa wichiyta wichimunqa, pero manam sunquykipi takyanqachu. Imaynanpi uyarichik, iglesia. Sunquykipim kakuchkan rabia, sunquykipim kakuchkan resentimiento, sunquykipim kakuchkan envidia, orgullo, avaricia, todo. Celos sunquykipi kakuchkan, achaytam primero hurqunayki, iglesia. Amén. Palmas para Cristo. Qawakuy kawsaynikita. Qawakuy vidaykita. Imam sunquykipi taqirayachkan. Chismichu winakurun sunquykiman. Piñapakuychu sunquykipi kakuchkan. Llullakuychu sunquykipi kakuchkan. Kaytam primero wischunayki. Tapusayki mamay iglesia. Chakraman chayarunki. Allpa allpata preparanki. Imakunataq kachkan? Kachkanmi rumi, kachkanmi kichka. Imatam ruwanki mamay semilla allin wiñamunanpaq? Allpaman chayarunki, rumita tarirunki, rumichankim. Mala hierbata tarirunki, jorarunkim. Kichkakunatachu tarirunki, chuqarunkim. Imaynanpi chay allin allpata prepararuptiki, chay allin allpapi semilla sumaqta wiñamunanpaq, wiñamuspa frututa sumaqta qunanpaq. Akaytam Señorqa rimarichkarqa chay tiempopi. Achaynam kay tiempo, iglesia, Kanan momento, Señor rimarichkasunki vidaykiman. Wischuruy sunquykimanta mana allin huchata, hinaptinqa simillam kawsaynikiman chayamunqa, hinaptinqa kay simillam sumaqta rurunqa kawsaynikipi. Qamqa qawachikunki allin ejemplona kanki vecinapaq, vecinopaq. A su nombre. ¿Quién vive? ¿Quién está aquí? Palmas para Cristo. Pitaq, a ver, tapusaykichik. ¿Quién llega a la chacra y al toque siembra la semilla? Pikunataq kaypi kachkan, hermanokuna, chakranpi tarpukuq? Chakraykiman chayaruy, a ver, semillata aparikuruy hinaspa hinam chaqchuykuruy. Wiñamunqachu manachu? Entonces, ¿qué hacemos primero? Volteas la tierra, preparas a la mala hierba, ¿qué cosa hacemos? Lo botamos, lo sacamos. Si hay piedra, ¿qué cosa hacemos? Lo limpias todo. Si hay espina, ¿qué cosa hacemos? Lo botamos. ¿Para qué? Dime. Ajá. Chaynapi tarpusun simillata. Qhali qalis wiñamunqa. Amén. Uyariychik. Iglesia. Si ñuqanchik hina huchantin hamusun, hina huchantin kaykama kawsachkanchik. Hinaptinqa manam mamay papay kay semilla vidaykiman chayanchu. Uyariytaqa uyarichkankim. Kaypiqa llakipakuruwaqmi. Kaypiqa waqapakuruwaqmi. Wasikiman chayarunki, hinalla peleakuy. Comunidadkiman chayarunki, hinalla peleakuy. Akaytam Señor niwachkanchik. Ama kaychu kay camino hina allpaqa, sino que cambiakuy. Chay rumi sunquykita tikray allin allin allpamanna niwachkanchik, iglesia. Amén. Haykataq munan allin allpaman tikrakuyta kaypi kaqkuna? A ver. A ver, con los resentidos, a su nombre. Ya están resentidos. Uyariychik, imaynanpitaq resentido kachkankichik? Pitaq wak hermanota willaykun, ñuqatam waqa nimuwachkan, manam. Kay uyariychik, kay palabraqa ñuqamanta qallarispa llapanchik altarmanta hasta último kay, kay tempranas horas rimariwachkanchik. Kachkansi kay ukupi camino hina vidayuq allpa, pero duruyasqa, pisoteasqa, sarusqa. Chayman semilla wichiykuyqa, chayman semilla wichiykuqa manas wiñamunchu, manas raiznin kanchu. Kaytaqa niwachkanchik. Kachkanmi chayna camino hina duro sunqu runa, warmi, iglesia kaypi, pero mana atinchu cambiakuyta, mana atinchu restaurakuyta, mana atinchu orakuyta, mana atinchu ayunayta, duro sunqu kachkan. Imach kay pasawanpas, imach kay pasawanpas, pastor, icha kaynachu kay vidaypas, icha mala suertechu, mana mala suertechu, que sunquykim duroyarun. Amén. Maytaq punta iñiyniki? Maytaq punta Dios maskayninchik? Kay tiempom iglesia caminomanña tikrakuchkan. Uyarinnam Diospa palabranta, pero mana entendikuqmanmi tikrakuchkan iglesia. Pero kay tempranas horasmi Señor niwanchik, ama kaychikchu camino hina allpaqa, pisoteasqa allpaqa. Amén. Taytay, manam ñuqa munanichu chaytaqa niykusunya. Ñuqaqa munani imayna kananchiktam allin, fuerte, allin allpa. Nosotros somos una buena, fuerte, rimamuchik, una buena tierra. Palmas para Cristo, hermano. Para Cristo, a su nombre. Fuerte, vamos, vamos. Palmas para Cristo, iglesia. Vamos. ¿Quién era el sembrador? Qunqarunchik icha. son aquellos que proclaman la palabra de Dios. Ahora, pillataq hermanoykuna palabra de Diosta willakun, pillataq simillata maqchisqa, solamente los pastores? Todos. Maykunapim tarpunanchik kasqa? Wasipim primero simillata tarpunanchik. Uno es así. Tito nirqa riki, ¿dónde debemos sembrar primero la buena semilla? En nuestra casa. Si hermanoykuna, si ñuqa kasaq, palabra willakuq, semilla willakuq, churiyqa, pelotapa qipanpi, mundopa qipanpi, allinchu chay kanman? Manam. Por eso mamá, papá, wasinchikpim primero siembrananchik Diospa palabranta, chaypaq qayasqam kachkanchik. Wasimanta qallaykuspa, vecinopi, vecinomanta comunidadman, comunidadmanta huklaw llaqtakunaman palabrata apananchik, siembrananchik. Amén. Pastorllapam chayqa, palabra willakuqllapam chay semillaqa manam ñuqanchikpapas kachkanmi. Si rantikunki, hamusunki cliente, willay palabrata. Hamusunkichu, no sé, imapiya trabajankipas, campopi trabajachkanki, obrapichu trabajachkanki, papay, mamay, willay imata, rimamuchik. Willay imata, papay, la semilla. Kunanqa trabajachkanki obrapi, construccionpi, en vez que palabra willanayki kachkan, qamqa mana allin palabrawan chaypi raqaqaqakuchkanki. Warmikunata, calle pasaqkunata qawaspayki, tupachispayki, tupachispayki, simikiwan raqaqaqakuchkanki. Chaypaqchu manam Diosqa qayawaranchik, trabajoykipi, estudioykipi, yachay Diospa palabran willayta, yachay Diospa palabran chaqchuyta. Amén. En la casa de oración, cristianos, pero en el trabajo, hermano qari masiykuna, para bromas y número uno, no. Hinaptin bromata rimaspa rimaspa nanarachinakamun hinaptinqa rabiasqa wasi chayamun. Juana, maytaq comida? Papito charaqmi ruwallachkani cenata. Kay hora imata ruwaranki? Yanqataqa kaymi panteón hospital nistinna, porque manam riki trabajoykipi allinchu kamunki, sino chay mana allin palabran sunquykiman duruyayman churaramun, rabiata churaramun, celosta churaramun, wasitaqa kutiykaramunki, celosanta kustinna. Amén. ¿Estamos aquí? Manam Dios Taytaqa papay, mamay qayawarqanchik, hermanoykuna, chay hawapi kaq llapa mana allinman qacha tuspayki winamuytanaykipaqchu, sino siminchiktaqa unancharqa imapaq? Ahora, ahora tapumusaykichik, imawantaq simillata maqchinchik? Makinchikwanmi. Ahora Diospa simillantaqa imawantaq maqchinki? Makikiwan? Siminchikwanmi. Chaypaqmi Diosqa siminchikta unanchan Diospa simillan rimamuychik maqchinanchikpaq. Amén. Iglesia, hay que aprender a sembrar la semilla de Dios. Por eso Dios ha creado nuestra boca. Amén. Kunanqa trabajonpi raqaqakuchkan cuentota rimachkan. Ñuqaqa karani joven kaspayqa pusaqwan chunkawan, qamqa joven hukchallawan bajo chaytaraq rimachkan. Manam chaypaqchu, chaynakunam kachkan cristiano kachkaspan. Cristiano kaspanchikqa trabajopi, estudiopi, maypipas riqsichikunanchik que somos sembradores de la fuerte, somos sembradores de la. Chaytam riqsichikunayki. Kunanqa qam brumaykiwan winakunki, hacha cucharaykita chapukunki, hinaptinqa tomaykuya ventananta taparusaq. Diosqa manam qawasunkichu, ya te va burlakusunkinam. Burlakuytanam qallaykurusunki. Pero cuando qam trabajoykipi, estudioykipi, maypipas declaranki que soy sembrador de la palabra, entonces waktana hamuchkan evangélico, waktana hamuchkan pastor nispam qawasunki. Amén. Chaypaqmi karqanchik Dios Taytaqa qayawarqanchik. Número uno, ¿cuál era? Vamos. ¿Qué significa camino? La semilla que cayó junto al camino son las personas que huye, pero no entiende. Kachkanmi kaypi mana entendekuq warmi, mana entendekuq qhari. Esposollan nin, hijita, cambiakuyá, amana renegaychu, misikipas riqsisunkinam, cámbiate mami. Así soy pues. Qasqutaraq takan, mana entendikuq kachkan warmi, terca warmi, terco runapas kachkantaqmi. Si chayna kachkanki hinaspaqa, kunanmi tiempo arrepentikuy, wanakuy. En otras palabras, Señor niskarqa wanakuychik. Uyariytaqa uyarin, tercoman tikrakurqun. Pero Dios Taytam kay tempranas horas niwanchik wanakuychik nispa. Amén. ¿Cuántos hermanoykuna dan palmas a Dios? Fuerte. Vamos, iglesia. Número 2, ¿cuál era? La roca o pedregales. Iskay kaqpi nin kanampata. La semilla que cayó junto al roca o a piedra, ¿sabes qué representa? La semilla que cayó junto a la roca son aquellos y representa a quienes reciben la palabra con alegría, pero no tiene raíz. Aquí también, hermanoykuna. Pikunam kasqa chay rumi hina qalaychas Diospa palabranta uyarin. Son aquellos que oyen la palabra, pero que cosa no tiene. Uyarichik. Kusikuywan uyarin, alegriawan uyarin, kamyakuywan uyarin, waqakuywan uyarin. Pero manas atinchu raíznin mastariyta, manas atinchu palabrawan puquriyta. Amén. Manas atinchu cambiakuyta. Uyarichik, hermanoykuna. Vamos, uyarichik. Cuando semilla, hermanoykuna, rumiman chayanqa. Entonces, hermanoykuna, chay semilla, mamay, papay, wiñamunqachu manachu? Igual manam kaypipas. Imam qispiramun ninmi, qispiramun rupay, rupay chayarun hinaspas ima pasarusqa semillata chakirachin. Hinallaqa uyarichkan Diospa palabranta. Hinallaqa uyarichkan, pero kaypipas duro sunqu, rumi sunqu. Haykataq kaypi kachkan, hermanoykuna, rumi sunqu? Pikunataq kachkanman kaypi rumi sunqu? Mana uyarikuq. Uyarikuyá, cambiakuyá, arrepentikuyá. Hinalla. Kanchu manachu, papay? Hermanoykuna, uyarichik. Amana riychu carnavalman. Imakuna kaypi kachkan fiestas patronales. Tapusaykichik. Maynintam yaykumun hucha kay allpa pacha hawanman? Rimamuychik. ¿Sabes? Maynintam hucha yaykumun llaqtaman, comunidadman. ¿Sabes? Hucham yaykumun fiestas paganasninta. Chay fiesta patronalnintam yaykumun hucha. Chaypim warmi casada kaspa, casado kaspa, huchaman wichikuykun. Pero uyariytaqa uyarin Diospa palabranta, pero manas kanchu raizwan mastarikuy kawsaynin, manas kanchu Diospa palabranwan puquriynin kawsaynin. Hinalla duro sunqu, hinalla rumi hina sunqun. Amana kayna kaychu nisqapas, hinalla terco tukuq iglesia. Amén. Pero Señormi kay tempranas horas niwanchik. Ama hina kaychu. Qawakuychik. Sapa punchawmi semilla chaqchusqa. Sapa cultupim semilla chaqchusqa. Pero runam rikchakun caminoman hina. Runapa vidanmi rikchakun rumiman hina. Runapa vidanmi rikchakun kichkaman hina. Runapa vidanmi rikchakun allin allpaman hina. Pero kay tempranas horas ñuqa nimuykiman, mamay, Señormi qayawanchik allin allpaman tikrakunanchikpaq. Amén. Haykataq allin allpa kayta munanchik? Taqllakuykuy fuerte ta iglesia. Vamos. Uyarichik. La roca representa a quienes perciben la palabra con alegría, pero no tiene raíz. Hermanoykuna, uyarichik. Imataq kay tiempo runata warmita sunqunta duruyayman churamuchkan? Imam hermanoykuna, kay tiempo mamay papay iglesiaman yaykuramun, kay tiempom kay mundo chawpiman yaykuramun pantachinakuy iglesia. Kay tiempomanmi yaykuramun mamay papay llumpay qillakuy iglesiaman, llumpay pisipaymi yaykuramun iglesiaman. Ahora chay pisipaypa chawpillantam yaykurqamun dureza, qillakuy, pisipay. Hinaptinmi runapa sunqun kay tiempo tikrakurun rumiman hina. Orakuy nisqapas mana atinnachu. Pastor ninqa ayunakusun atinnachu. Pero ichaqa imamanmi kay tiempo runa tikrakurun? Observayman, murmurayman. Pastorchu niykunqa arrepentikuy, wanakuy. Ha, pastor niwachkan, haway wak wawanta, haway wak churinta, churintaraq cambiachun murmurananpaq. Chaypaqmi ichaqa qispi qispisqa, pero orakusunchik, ayudasunchik nisqaqa atinchu, terco tukurun, duro tukurun. Pero kay tiempo mamay, papay, iglesia uyarichik. Hayka tiemponataq Diospa palabran ñuqanchikman willawanchik? Sapa punchawmi similla chaqchusqa. Sapa punchawmi similla willasqa. Pero iglesia, ñuqanchikmi mana rumi hina sunqunchik kananchu. Manam vidanchik terco tukunanchu. Astawanqa iglesia, vidanchikmi kanan apto uyarispa wanakuyman churakunanchikpaq. Amén. Haykataq wanakuyman churakuyta munachkan? Haykataq wanakuyman churakuchwan? Haykataq apartakuchwan mana allinmanta? Haykataq apartakuchwanna chismi rimaymanta, cuento rimaymanta? Diospa palabran niwanchik, wanakuy iglesia, wanakuy iglesia. Pero runam rumi sunquman tikrakurun kay tiempo. Uyariytaq uyarin palabrata, aburrikuymanmi churakurun, desordenanakuymanmi churakurun. Kaymi apamun kay runapa sunqun duruyaruptin, qillakuyman apamun. Casa de oracionmanpas richkan obligasqa, mana sunqumantachu. Orakunpas obligasqa, mana sunqumantachu. Runapa sunqun duruyarun hinaptinmi runapa iglesiapa vidanpi manana kanchu voluntadwan Dios alabay, voluntadwan Dios maskay. Mananam kannachu. Kay tiempom runa warmi iglesia suyan latiqullatana, nanayllatana. Pikunataq nanayta suyan? Pero aychayki mana problemapichu kanqa, mana nanaypichu kanqa hinaptinqa aychaykiqa tikrakurun puñuylla puñukuq, qillakuqlla, murmurakuqlla, chiqnikuqllamanmi kay aycha tikrakuyta qallakuykun kay tiempo. Hakaytam Señor nichkan, ama rumi sunqu kaychikchu. Uyarikuq kaychik. Amén. Uyarikuq kaychik iglesia niwanchik. Haykata, haykapataq mamay papay sunqun duruyaypi duruyasqa kachkan. Puntataqa medianoche orakuq kanki. A las 3 de la mañana rodillaykita doblaq kanki. Y kunanqa imataq iglesiata pasachkan? Iglesiam duruyayman chayarqun. Rumi sunqumanmi iglesia tikrakuchkan. Uyariychik. Rumim martillowan takasqa chalan nin. Runapa sunqunqa rumimantapas mas rumi rimamuychik. Tikrakurun kay tiempo. Pero Señormi niwanchik, allipunimá mukuranchik. Qamta y ñuqatam Señor musuq allpaman tikraykuyta munawanchik. Musuq, pero hermanoykuna uyariychik. Chakraman chayarunki. Manam ñuqanchik mamay papay simillanchikta Hina rumi rumipichu? Hina mala hierbapa chawpinpichu? Hina kichkapa chawpinpichu? Manam ñuqanchik simillata churaykuchwan. Simillata churananchikpaqqa chakratam limpianchik. Chakratam suma-sumaqta preparanchik. Cuando llegamos a, hermanos, a sembrar nuestra semilla, iglesia, llegamos a la chacra, primero que hacemos, lo preparamos a una buena tierra. Si hay piedra, sacamos. Si hay espina, lo botamos. Si hay mala hierba, lo sacamos. Eso significa, iglesia, hoy es tiempo de arrepentimiento. Arrepentimiento. Como nosotros sacamos mala hierba de nuestra chacra, igual saca de tu vida todo ese chisme, toda esa envidia, todo ese orgullo. Mana allin huchata sunquykimanta wischuy. Yachanchikmi runa, yachanchikmi warmi, chakranchikmanta quraruypi, mala, mala hierbata chuqaruypi, manachu chayna imam vidaykipi impedichkan orakuynikita, ayunaynikita, manachu chayna mamay sunquykimanta wischuruwaq. Haykataq aceptan hermanoykuna chayta? Yaqachu papay sunquykimanta wischuruwaq? Tapukuy qam, imataq vidaykipi kachkan? Pisipaychu? Imataq kachkan? Hukmanyaychu? Imataq kachkan? Kaykunam duruyayman aparusunkiman. Kay sunquyki duruyaruptinqa, iglesiatapas rinki puñuqllam. Manam Diospa palabran uyariqchu. Ayunaqpas rinki cumplimientolla, manam sunqumantachu. Kaynam kay rumi sunqu runakuna kachkan iglesia. Su nombre. Palmas para Cristo. Laduykipi kaqta niy. Amas rumi sunquqa kananchikchu nisunchik ya. Ninakuykuychik. Amam rumi sunqu kanaykichu nispa. No hay que ser un corazón duro, sino arrepentido, cambiado, hermanoykuna. Amén. Haykataq entendishkan? Haykataq mama entendishkan? Imaynanpitaq iglesia mana atinchu orakuyta? Imaynanpitaq iglesia mana ganaskanchu Dios alabaynin? Imaynanpim? Imaynanpim pastorninqa vamos a ayunar al desierto huk iskaylla siqan, wakinqa wasipi chutarayakuchkan halawya kaqlla. Imaynanpim? Porque sunquykimanmi diablo colocamuchkan durizata, qillakuyta, hukmanyayta. ¡Qawakuy! Ama diabloman lugarta quychu, ni des lugar al diablo. Diabloqa chayllantam yaykumuchkan qillakuyman churasunaykipaq. Papi, hakuchik kay punchaw ayunoman. Oh, yarqakuwanmi wiksanta qaquchkan hanaman uraman. Ñuqalla nirusaq, mami, ama riychu, mami. Manachu kunan punchaw, chay punchawraqmi ichaqa paseaq, paseay, hakuchik pasearamusun centropi invitaykunqa. Ayuno punchawraqmi invitaykurun esposopas. Mami, hakuchik, manachu riruchwan. Manachu riruchwan, kunan punchaw rantipamusayki zapatochata, chayparaq churan ayuno punchawpiraq, dudayachispa, hukmanyachispa. Chaynakunam chay duro sunqu kachkan iglesia. Amén. Haykataq chayna surankichik, chaynakuna kaqa ñawikichik willakamuchkan. Sí. Tenga pastor paqarin ninqa, Juana, papi, ¿por qué no has venido a ayuno? Es que había presentado emergencia. Emergencia paypaqa chay zapato ranti. Somos mentirosos. Chaytam apamun chay sunqu duruyaruptin iglesia. Amén. Qarqurusunchu, wischurusunchu sunqunchikmanta chay duruyayta iglesia. Sí, mamá. Mamaykuna, wischuruwaqchu duruyayta, durizata. Kaymi diablopa artimañan, chayllantakama qillachisunki. Imapaq qillakunki, chaymanta qillakunki, qillakunki, qipatana, qipachana, puntachapi tiyarqanki, chaymantaqa qipallapina, qipallapina. Pastor ninqa, hija, pase adelante. Acasito nomás, pastor, acasito nomás, pastor. Kay suwa allqu kaqlla chukchuchkanki. Kawsaynikimi qawasunki. Arrepentikuy iglesia. Qawakuy iglesia. Sunqunchikmi duruyayman churakuchkan. Runa duruyayman yaykuruptinqa mananam palabrapas chayaypaq chayanchu. Uyariytaq uyarichkan, desconcentrado kay tiempo iglesia. Cuerponqa kaypi tiyachkan, piensayninqa chakranpi, negocionpi. Ahora piraq chay kututuyman qaran, chaypim piensaynin kakuchkan. Manam kanchu voluntadwan Diospa palabran, arí ñuqapam wak palabra, taytay palabraykiqa cambiakuqmi ninchu, manam iglesia. Duruyayman churakurun. Pero Señormi niwanchik, wischuy chay sunquykimanta kay duruyayta qillapakuyta, hinaptinqa ñuqam kallpata yapaykusayki, atinkim orakuyta, atinkim ayunayta, atinkim wawaykiman, vecinoykiman similla chaqchuyta, kaymi impedisunki wischuy kawsayniykimanta niwanchik. Palmas para Cristo. Kunanqa sunqu runapa duruyarun. Llaqtanman chayaramun asu imanapas hinaptinmi ichaqa pastor tapukun, pastor maypim kachkan? Kunan punchawqa pastor riki Huancayopim, ahora sí. Hinaspaqa siqakuykunqa yututa rir hermanoykuna riqsinkichikchu? Yutu hina ichup chawpillanta pakas pakas siqakuykun. Paqarintin wakinamanta hawamunqa asu haqay haytachkasqa, waqay haytachka gulyachkanna paqarin minchantinqa asuykuruna paqarin minchantinqa ladonpina barrata ruwakuchkasqa chachallaw. Mucho cuidado. Dureza hukmanyayqa hermanoykuna sasam iglesia kachkan durezaman wichiykuy. Sasawanmi tiyariruwaq, manam atiwaqchu orakuyta. Diosmantam kay durezaqa rakirusunkiman. Rumiyay kanqa runapa sunqun hinaptinqa manam palabra vidaykiman wichiyta wichimunqa, manam Diospa palabran sapichakuyta atinkichu Diospa palabranwan. Hamunqa waqay, hamunqa problema hinaptinqa nanay hawaykipi rikurirunqa. Yaw Juan, kaynatana hawakuwanki, hananalla anana umallay uma. Pastorman, pastorta qayamuy, pastor oraykunqa en el nombre de Jesucristo. Apártate mana allin, peor umanqa aumentakurun nanay. Orawanma pastorpas, umaypas nanaruwanam pastor makinta churamuwaptin. Uraypim anastukan runtuwan qaquq, chaymanpas apaway. Dureza. Mira a dónde te lleva dureza. Sunquyki duruyarunqa. Brujuman, hechiceriamanmi qawariruwaq. Sunquyki duruyaruptinqa manam kanchu Diospi chiqap confianzayki. Runapa iglesiapa sunqun duruyarun manam atinchu Diosman confiakuyta. Amén. A veces hermanokuna haynalla pasachkarani kayninta hayna viernesta pasachkarani y fuerte ataque del enemigo había. Hinaptin nini wasiymanta qayamuni hermanonchik de Chaculla, de Chuschi. Parece que no voy a poder. Malmi tarikuni. Hinaptinmi puñuykurqani. Sabes, uyariychik. Jueves punchawtam total, mi vida está total. Atacaramuwan hinaptinmi, sabes, kayta willasaykichik. Manam kanchu apetito orakunaypaq, ganas kanchu. Qawarini, uyariychik. Tengo, me, mi, uyariychik. Mis hijitos son tres. Mi esposa, los cuatro, rodearuwasqa. Rodearuwasqa y todos clamaban al Dios. Qawarini, uñakunallaraq kan warmachaykuna. Papito, sana a mi Dios. Dios de Abraham, sana. Uyarichik. Dios de Abraham, sana a mi papito. Dios, sana a mi papito. Así estoy escuchando. Los pequeños estaban orando. Entonces, escúchame. A las 3 de la mañana era un día viernes. Hinaptinmi kay alabanza ha ris alabakamuchkasqa. Uyariychik. Guíame, oh Padre amado, para llevar tu palabra. Guíame, oh Padre amado, para llevar tu palabra. Yo soy tu siervo amado, a quien tú has escogido. Yo soy tu siervo amado, a quien tú has escogido. Risti alabanza kakuchkasqa. Tiyarini, orakuyta qallaykuni, hapini mochilayta, Diospa palabranta, hamuni, chayaramuni Lercayman, cuerpoy paskakamun, chayaramuni kay Ayacuchoman, cuerpoy paskakun, carroman seqaruni, sano chayaruni. Amén. Achay Diostam servichkanchik iglesia. Chay alabanza kallpata yaparamuwan. Chaymi ñuqa nikichik iglesia, sasam durisaman wichiykuy kachkan. Sasam sunquyki hukmanyayman wichiykuy kachkan. Sunquyki hukmanyarunqa hinaptinqa manam atinkichu orakuyta. Pero Señormi kaypi kachkan. Ñuqam chay duro sunquta wischuspay huk aycha sunqumana churaykuyta munayki. Kallpatam yapaykuyta munayki orakunaykipaq. Hamuychik niwachkanchik Señorqa. Amén. Señorqa técnico de los técnicos, mecánico de los mecánicos es nuestro Señor Jesús. Amén. Chaymi ñuqa nini, yo he sufrido con pulmón, pero Cristo me ha sanado. A ese Cristo estamos alabando, a ese Cristo, mira, a ese Cristo glorificamos papá, mamá. Amén. Chaymi ñuqa nikichik kaypi, Jesusiqa, sabes, imaynanpi mana kanchu qampa chiqap Diosman confiakuyniki, porque durisam atacachkasunki, durisam watachkasunki, durisam hermanoykuna corralninpi wichqachkasunki, pero Señormi kayta kay tempranas horas niwanchik, sunquykimanta qillapakuyta llapa durisata wischuy, qarquy hinaptinqa kallpam hamunqa qamman. Amén. Cristo vive, Cristo sana, Cristo restaura. Qawachkani kaypi, achkam kachkan mana kallpayuq, achkam kachkan mana orakuy atipaq, achkam kachkan mana ayunay atipaq. Pero kunanmi Señor niwachkanchik, wischuy chay duro sunquta hinaptinqa kallpam yapakunqa. Bienaventurado el que confía en Jehová. Mayna kusisqam Diosman confiakuq runa warmiqa. Pisiparuna kallpayki, kallpaykichuqa manana kanqa hinaptinqa Davidmi huk punchaw kaynanpata nirqa, maymantataq hamunqa yanapakuy, kallpallaymi mana kanchu, huchay hawam kay aychay hukmanyarun, huchay hawam kay aychay pisiparun. Maymantataq hamunqa yanapakuy? Ima nirqataq David? Yanapakuyqa hamunqa hanaq pacha kay pacha unanchaq Diosmanta. Amén. Rimasunchik. Yanapakuyqa hamunqa hanaq pacha kay pacha unanchaq Diosmantam. Kallpayqa hamunqa hanaq pacha kay pacha unanchaq Diosmantam. Aleluya. Iglesia, cambioqa hamuchkanmi, kallpaqa hamuchkanmi. Cielo unanchaq, allpa unanchaq Diosmantam, iglesia. Solo procuray kanan, solo qaway kanan kawsaynikita. Icha kay rumi sunquman tikrakuchkanki. Señormi niwachkanchik, wischuy chayta hinaptinqa, vidaykimanmi musuq kallpa yapakunqa. Amén. Simikipas sumaqtanam rimanqa, sazonasqatanam rimanqa. Palabras con propiedad simikimanta lluqsinqa. Kuyakuq siminam kanki, manam qaqchu simichu, nanaq simichu, Cristom cambiasunki. Aleluya, palmas para Cristo. Vamos, kimsa kaq. Kimsa kaq hermanoykuna imam karqa? Vamos, kimsa kaq. Espina. La semilla que cayó a las espinas son aquellos que oyen la palabra, pero las preocupaciones de la vida y el engaño de la riqueza ahogan la palabra. Ima ninmi mamay? Kimsa kaq. Espina. Vamos. Vamos, vamos. ¿Quién era el sembrador? Fuerte. Son aquellos que proclaman la palabra de Dios. Ahora, número uno, camino. ¿A qué se refiere, hermanos, camino? Son las que oyen la palabra, pero no entiende. Número 2, roca, igual. Imam kasqa, son las personas que oyen la palabra, pero son terco corazón, duro corazón. Amén.